Na give me this money now. As I take give you this money, no be that amount wey I take give you this money, take dey talk to me now. Ah, wow, guy, why you dey shout now? Why you no go shout? Una no dey tell me that kind thing, abeg. Relax now. Why you no go shout? I say I go pay you. You go pay me when? Ha! When you go pay me? Guy, you sef no dey owe person. You go swear say you no dey owe person. Good evening, sir. Good evening, my dear. I don ever open mouth tell you say I dey owe person? But I tell you say I go pay you. But why you go dey tell me say come today, come tomorrow? Eh? Why you go dey tell me say come today, come tomorrow? You know wetin go happen? You know wetin go happen? Take my words. Ending of this month, if I no pay you anything you want. Oga, no be today you begin tell me this kind thing. No be today you begin tell me. Oga, I go give you your money, abeg. Oga, I say I go pay you. Wetin you dey do like this? I say I go pay you. Una give me, una see, I no dey comot for this place if you no give me that one. Give me that one, abeg. So wetin you wan do now? Just count am now, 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 give me. I no dey comot here if you no give me that money. Oga, I don tell you, ending of the month. Uh-uh. No know how the country be. I wan for you. Okay, now I don't know as the country be, abi. I don't know as the country be. Money wey you just use good mouth come borrow from me. Now you don change am for me, abi. Oga, give me my, if you no give me that money, I go make noise here and your neighbors go come out. Why you go dey do Oga, no like this? Provoke me o. Wetin dey worry you now? Now come on, now how much wey I dey owe you, sir? How much be that? How much? How much I dey owe you? 70,000 naira. Uh-huh. 70,000. Uh-huh. Then count and give me. Na 70K you dey ring, dey ring, dey shout, dey shout, dey shout, shout. Na what for you? You no know how much we dey chop on a normal. Why I no go shout? Eh? Tell me why I no go shout. Na e get as you, na you come dey be like, do am like say as if to say I deliberately dey owe you. You know how the country be. Oga, arrange my money, give me cash. Before I comot here. I no get cash. I no get money now. I go give you money. Abeg. Abeg, I wan comot. My sister come. She wan go back to school. Eh? I go arrange money give you, abeg. You know how things be now. You know everything. Huh? If I come back here, eh, you no give me that money, the kind display wey I go display for this your compound, you no go believe am. No talk say I no tell you. Oga, no come back till ending o. No talk say I no tell you. I don tell you. Because the kind thing wey I go display for inside this your compound, you no go believe am. I don tell you. You go bet me? Oga, if you come back ending, I go pay you. You go bet me? You dey shout. I wan go out. Okay, now you don reach that, you don reach that dey shout. Na you don turn am to another thing. No, no wahala, I don hear. I wan go out. Na which kind say this, that, this, that. Na I no dey like this kind thing. You sef, you see where me and person dey, you no know say you suppose go inside. I no dey like am. If you see me and my friend, no dey come out. Sorry. A few moments later. Oya now, make we start now. I no wan waste time now before your brother go come back. Wait now. Uh-uh. The blood too dey rush. You know now. So, eh, I did me I no stop you now. So if you take disgrace my brother. Eh? But as he take dey talk to me, at least he suppose talk to me. As a man, calm me down. But this one be say, just dey challenge me, dey challenge me. Eh? So you sef, you no dey cool down. Eh? You sef, you no dey do something like that. No be friends una be? Na friends we be na, na im make I give am the money now. Ah. If no be say as you take come dey use me dey do this, I for change am for am o. Abeg, do give me this now before you go come back now. Hold on na, wait first. Eh? Almost 70,000. Now you wan disgrace my brother. Eh? You call 70,000 ordinary. You call am common. No be common money o, abeg na. No. Make I just take small. Now. Yes, now. Still wait now. Hold on. No, now. What you mean? Before you go come back now, shebi you say you go work. He no dey come back now. He no dey come back now. Forget am. No, now make we just abeg. Leave my brother. He no dey come back. No, now abeg now make I just. You wan collect small? Make I just collect small. Now. Yeah, now. You for just wait. Wait. My guy. How far now? Ojoro cancel Ojoro. You no go shake me. Ojoro cancel Ojoro. Go go over 1.5. Na so na. And you? No vex, I no know say you dey come back. Ah, well, it's okay. It's all for Ojoro cancel Ojoro, no be so. I no understand wetin dey happen. I say Ojoro cancel Ojoro. Go go over 1.5. Na you I dey wait for, na make you come back now. But Ojoro don cancel Ojoro now. I do Ojoro for here. But na true now. So na so my money take go. Yeah, money don go, Baba. Okay, be. I get to ọzọ. E don be. My wife. Are you going? My money don go. It's not. Just like that. Eh? Ojoro cancel Ojoro. Brother, brother. Na so the money take go like that. This kind of work.